Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑҫта 50 миллион, ӑҫта 100 ытла. Республикӑри хӑш-пӗр муниципалитет газшӑн вӑхӑтра тӳлесе татаймасть. Шанхай вырӑнне Кувшинка. Ҫӗнӗ микрорайон ҫӗклекен компани хальлӗхе кунта пурӑнакансемпе калаҫса татӑлаймасть. Ҫамрӑксен театрӗ ылтӑн кӳрӳпе паллашма йыхӑрать. Сцена ҫине ҫӗнӗ спектакль тухрӗ. 500 миллион тенкӗ республика усӑ курнӑ газшӑн кивҫене кӗрсе ӳкнӗ. Кӑвак ҫулӑмшӑн кам вӑхӑтра тӳлемес, вӗсене мӗнле ӳкӗте кӗртмелле тата коммуналлӑ тытӑмра перекетлеме май пур-и? Кун пирки паян Патшалӑх Канашӗн экономика политикипе агропромышленноҫ комплексӗн тата экологи комитечӗн анлӑ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Газпа тивӗҫтернӗшӗн республикӑри хуласемпе районсен 500 миллион тенкӗ тӳлемелле. Паллах, ҫак кивҫен пӗр уйӑхра пухӑнман. Тӳлесе татмашкӑн темиҫе хутчен те график йӗркеленӗ, анчах ҫине-ҫинех ӑна пурнӑҫламан. Лару-тӑру пур районта та пӗр пек мар. Калӑпӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Красноармейски районӗсем вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Шупашкарта кивҫен 160 миллион тенкӗ, Ҫӗмӗрлере 108, Канашпа Улатӑрта 47 миллиона ҫитнӗ. Вӑл ҫынсем коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫыхӑнман. Ытларах чухне ӑшӑпа тивӗҫтерекен организацисем кивҫене парса татма васкамаҫҫӗ. Кивӗ сетьсемпе котельнӑйсене пула ҫухату та пысӑк. Паян республикӑра 700 ытла котельнӑй. Вӗсенчен ҫуррине ҫӗнетмелле. Ҫакна валли 700 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Строительство министрӗ Олег Марков шучӗпе ҫак ӗҫе котельнӑй хуҫисен хӑйсен тумалла. Бюджетран вара строительство валли илнӗ кредитӑн проценчӗсене ҫеҫ саплаштармалла. Ҫак йывӑр лару-тӑруран хваттерсене уйрӑм котелсем ҫине куҫарни пулӑшӗччӗ, тет вӑл. Шӑпах республикӑн кӑнтӑр районӗсенче ку мел анлӑ сарӑлнӑ. «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӳ ертӳҫи Киемитдин Мифтахутдинов пӗр района та штрафламаннине, ӑнланма тӑрӑшнине аса илтерчӗ. Анчах ҫакӑ явапсӑр пулмаллине пӗлтермест. Ҫак йывӑрлӑх котельнӑйсене уйрӑм ҫынсене тара панипе ҫыхӑннӑ тет вӑл. Ҫавна май район ертӳҫисем ку тытӑмшӑн халӗ яваплӑ мар тесе шутлаҫҫӗ. Хваттерсене газпа ӗҫлекен кӑмакасем лартма вара васкамалла мар тет Киеметдин Мифтахутдинов. Пӗр енчен газ пӑрӑхӗсен тытӑмне улӑштарма тивет. Унсӑр пуҫне хӑрушсӑрлӑха мала хумалла. Калӑпӑр, газ пӑрӑхӗсем ҫинче авари пулсан пӗрлехи котельнӑйсем мазутпа та, кӑмрӑкпа та ӗҫлееҫҫӗ. Эппин, ӑшӑсӑр юлмӗҫ. Унсӑр пуҫне нумай хваттерлӗ ҫуртсенче темле ҫын та пур. Вӑл шутра эрех ӗҫекеннисем те. Вӗсем котелпа усӑ курма пӗлеҫҫӗ-и? Никам та татса калаймӗ. Хӑш-пӗр район хула ертӳҫи ҫак йывӑрлӑхсене курманҫи тӑвать. Уйрӑмах Ҫӗмӗрле хули тӗлӗшпе калаҫу ҫивӗч пулчӗ. Уйӑх каялла депутатсем пулнӑччӗ унта. Ӑшӑ пӑрӑхӗсем кивелнине, вӗсене хупласа ӑшша перекетлес тӗллевпе нимӗн те туманнине хӑйсен куҫӗпе курса ӗненнӗччӗ. Ҫӗмӗрлене пачах та пулӑшман теме ҫук. Пӗлтӗр кивҫенсен пӗр пайне бюджетран саплаштарнӑ, ҫӗнӗ котельнӑйсем хута янӑ. Анчах ӑшӑ ҫав-ҫавах ҫӗтӗк пӑрӑхсем тӑрӑх куҫать. Эппин, каллех перекет ҫук. Администраци вара вӗсене ҫӗнетессипе халӗ те инвестици проекчӗ туман. Халӑхӑн 95 проценчӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлет. Анчах ку укҫа-тенкӗ ресурспа тивӗҫтерекен организацисене тӳлеме ҫитсе пымасть. Ҫухату ытла нумай. Депутатсем лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑмаллине, вырӑна тухса тӗрӗслемеллине палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех финанс министерствине ӑшӑ кӳрекен тытӑмсене ҫӗнетме укҫа-тенкӗ уйӑрма сӗнчӗҫ. Усӑ куракан энергие инвентаризацилемеллине каларӗҫ. Малашлӑхра вара кивӗ котельнӑйсене ҫӗнетме проект хатӗрлемелле. Шупашкарти аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗ халӑхра ӑна Шанхай микрорайон теҫҫӗ. Тӗп хуламӑрта ку кӗтес пирки тахҫанах маннӑ ӗнтӗ. Анчах та микрорайона строительство компанийӗ пырса кӗрсен кунта пысӑк шӑв-шав ҫӗкленнӗ. Поселок тенӗ вырӑнта ҫынсем 40 ҫула яхӑн пурӑнаҫҫӗ. Ялтан килекенсем кунта вӑхӑтлӑх ҫуртсем ҫӗкленӗ. Ҫӗр, ҫурт-йӗр тӗлӗшпе те документсем туман. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кунта ҫынсем засыпушкӑсем вырӑнне пысӑк капмар ҫуртсем ҫӗкленӗ. Анчах та ҫурт-йӗре те, ҫӗре те харпӑрлӑха куҫарма ирӗк памаҫҫӗ. Вӗсем саккунсӑр ҫӗкленӗскерсем. Хула администрацийӗ кунта ҫурт-йӗр ҫӗклеме аукцион ирттернӗ. Лидер организаци аукционра ҫӗнтернӗ май нумай хутлӑ ҫуртсем хӑпартма йышӑннӑ. Халӗ вара ҫакӑнта тӗпленнӗ халӑха ӑҫта вырнаҫтарассине уҫӑмлатаймаҫҫӗ. Строительство организацийӗ кашни ҫемьене мӗн пысӑкӑш ҫурт пулнине, унта миҫе ҫын пулнине пӑхмасӑр 30 тӑваткал метр хваттер уйӑрма хирӗҫ мар. Е ӑна укҫан пӗр миллион ытларах саплаштарма килӗшет. Анчах ҫынсем икӗ хутлӑ ҫуртран пӗчӗк хваттере куҫасшӑн мар. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫынсене урама кӑларса ямӗҫ тет. Тӳре-шара строительство компани халӑхпа пӗр шухӑш патне тухасса шанать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитес вӑхӑтра Патшалӑх Канашне тухса хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатӗ, ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене палӑртӗ. Ҫак документ республика Правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли малашне ӗҫлемелли программа пулӗ. Унта мӗнле ыйтусене хускатмаллине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе пӗлчӗ. Халӑх лайӑх пурӑнтӑр, чтобы ват ҫынсем, чтобы хӑйсен пенсине ан шутлаччӑр, ЖКХ питӗ нумай укҫа ан тӳлеччӗр, чтобы ҫын ватӑлсан та лайӑх пурӑнтӑр. Ну, пире валли ним те пулӑшмасть ведь. Президент пире пулӑшмасть пенсионерсене. Ним чухлӗ усси ҫук пирӗн. Ача пособине кӑштах ытларах парсан лайӑх пулӗччӗ. Халӗ пӗр уйӑхра эпир 300 тенкӗ илетпӗр. Вӑл халӗ сӗт илме каятпӑр, ӑна валли те ҫитмест, тӗрӗссипе каласан. Хваттер енчен кӑштах ипотека программисене ҫӑмӑллатсан лайӑхчӗ. Ну, ҫамрӑк ҫемьесене аталанма кил-ҫурт пирки, леш квартирный вопрос пирки ӗнтӗ урӑхскер вопрос. Ҫулсем, автомобильсем. А ҫулсем пирки тоже, да, и парковочные места тоже должны, конечно, быть. Пирӗн ҫӗршыв, Чӑваш ҫӗршывӗ питӗ вӑйлӑ ҫӗршыв. Пирӗн ҫак ҫӗрсем нумай, пушӑ ҫӗрсем. Ҫав пушӑ ҫӗрсене, если эпир тытӑнсан Татари Республикинчи пек, здрасте, Татар Республикине тытӑнсан мӗн тума, мӗнле калас, акма и пуҫтарма мӗн ҫӗр ҫинче мӗн юстарнине весь ӳстерсе пулса хамӑр пухмасан, эпир мӗнле калас, вырӑссен самодостаточный пулатпӑр. Эпир хамӑра эпир ҫиме пултаратпӑр, ӗҫлеме пултаратпӑр. Чӑваш халӑхӗ питӗ мӗн вӑл? Ӗҫлевлӗ ҫын, ӗҫе юратать вӑл. Пире чӑрмантараҫҫӗ вот ӗҫри окладсем медработниксене хӑпартасси, стаж тата мӗнле каламалла ӗҫре работниксем ҫитмеҫҫӗ вӗсем тата ремонт квартирсенче вот комнатӑсенче инвалидсене вот ачасене мать пӗччен пурӑнакан ача ӳстерекен хӗрарӑмсене укҫа хӑпартса парасси пирки, а то 313 тенкӗ кӑна параҫҫӗ, хоть кӑштах та пулин. Садиксемшӗн 2000 тӳлетпӗр, а укҫине 303 кӑна илетпӗр. Вот садиксенче, вот речевой садиксене ытларах тӑвасси, садиксене хӑпартасси, вот мӗнле ачасене валли, ну, мӗнле каламалла-ха ӗнтӗ, ачасене нумайтарах садиксем тумалла тесе каласшӑн ӗнтӗ. Вот. Ҫавӑн пек проблемӑсем. Ҫул, ҫулсене вот юсас пирки хуласенчи, ялсенче питӗ япӑх тушӑ ҫавӑн пек ҫулсем. Ну вот питӗ нумай, конечно, ҫавсене тӑвас пирки. Ачасене хӑвӑрт яма прям май ҫук-ка. Вырӑн ҫук-ка. Садиксем строить тӑваҫ хотя, но вырӑнсем ҫук-ка тесе ҫемек калаҫҫӗ. Бюджетне тоже ярасшӑнччӗ, но пулмарӗ, ямарӗҫ. Вот питӗ япӑх ҫавӑн енчен, конечно. А хваттер туянма вӑй-хал ҫитерет-и Да, ҫитересшӗнччӗ халь ку ҫул илесшӗн, потому что уже хакланаҫ процентсем. Ку ҫул илесшӗнччӗ, конечно, питӗ. Тулашри лару-тӑрӑва пӑхмасӑр сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене тӳсӗмлӗн йышӑнма пӗлни ҫыннӑн ӑс-хакӑлӗн чи ҫӳллӗ шайӗ тенӗ Даниэль Дефо. «Эпир пултаратпӑр» фестивальте шӑпах ҫак шухӑша тӗпе хурса пурӑнакансем пуҫтарӑннӑ. Спорт уявӗ Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Унта 70 ытла сусӑр ача аякка сикессипе, мечӗк вытассипе, чупассипе, кӳмепе тата велосипедпа ярӑнассипе мала тухассишӗн ӑмӑртрӗ. Эпӗ пултаратӑп. Кашни хӑйне сӑмах панинчен пуҫланать ҫакнашкал ӑмӑртусене хутшӑнасси. Сывлӑхпа хавшакраххисем валли ҫулсерен хӑйне евӗр фестиваль иртет. Тупӑшура мала тухассишӗн те мар, ыттисем пек спорт хӑватне туйса илме пултарассишӗн йӗркеленӗ ӑна. Вадимпа Даниил Андрияновсем иккӗмӗш ҫул велосипедпа ярӑнаҫҫӗ, ҫиччӗмӗш класра вӗренеҫҫӗ. Унччен маларах вӗсене тренерӗ кӳмепе ӑмӑртса пӑхма сӗннӗ. Анчах та ун пек чухне ытларах алӑ вӑйӗ аталанать. Хушма урапасем лартса йӗкӗрешсем ҫӑмӑллӑнах тимӗр ута утланса ҫил вӗҫтерсе чупаҫҫӗ. Паян та вӗсене ҫитекен пулмарӗ. Кӑҫал йӗркелӳҫӗсем ӑмӑртӑва пӗрремӗш класа ҫӳрекенсене те хутшӑнтарнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче черетлӗ премьера. Ылтӑн кӗрӳ комедие пырса курма йыхӑраҫҫӗ унта. Ҫӗнӗ спектаклӗн тӗп теми – ҫемьери хутшӑнусем, юратупа телей. Александр Петровичпа Борис Мокроусов тӗп сӑнарсене питӗ нумай япала ҫыхӑнтарать. Вӗсем иккӗш те пӗр бизнесра ӗҫлеҫҫӗ. Час-часах сумлӑ предпринимательсемпе тӗл пулса укҫа шутне пысӑклатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне арҫынсен тата тепӗр пӗрпеклӗх пур. Вӗсен иккӗшӗн те хӗрӗсем ӳссе ҫитӗннӗ. Александр Петрович хӑйӗн Галина ятлӑ арӑмӗпе хӑйсен хӗрӗ валли тивӗҫлӗ упӑшкана ылтӑн кӗрӗве тупасшӑн. Вӗсен тӑван пепки Анжела питӗ сӑпайлӑ та ыркӑмӑллӑ пике. Унпала нумай каччӑ ҫӳресшӗн. Анчах мул ҫинчен ҫеҫ шухӑшлакан ашшӗпе амӑшӗ пуш кӗсьеллӗ ҫамрӑксене пистерсе тӑрса хӗрӗ патне пӗр утӑм та тутармаҫҫӗ. Миша! Вӑл нумай япала ӗнтӗ пьесӑсенче, мӗнсенче, хамӑн пьесӑсенче ытларах ӗнтӗ пурнӑҫран илнӗ япала вӑл ытларах чуна ҫывӑхрах пулать вӑл ҫак пурнӑҫ япали. Вӑл халӗ те вӗт-ха, вӑл ҫак мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех пыракан вӑл ыйту, сиксе тухакан ыйту кашниннех сиксе тухать вӑл. Е кӗрӳ, е кин, ылтӑн кин, е ылтӑн кӗрӳ кӗртесси вӑл кашни ҫемьенех, кашни хӑй ӳссе ҫитет, ашшӗ-амӑшӗнчен уйрӑлать. Вӗсен каллех ҫак мӗн ыйту сиксе тухать вӑл ӗмӗр пыракан ыйту вӑл ҫак тема. Телее, хуларан Мишӑпа Лева яш каччӑсем яла таврӑнаҫҫӗ. Вӗсем пӗр харӑс Анжелӑна та, Борис Мокроусӑн хӗрне Анастасийӑна та килӗштереҫҫӗ. Каччӑсем хӑйсен килӗшӗвӗсене тӗрӗс-тӗкел ӑнланайманран тӳрех икӗ ҫемьере пӑтрашу сиксе тухать. Анчах пӑтӑрмахсем сиксе тухни ашшӗ, амӑшӗ тата хӗрӗсем хушшинче тахҫан ҫухалнӑ килӗшӳ кӑмӑлне тавӑраҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр интереслӗ сюжета Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Пӑртта тата Чӑваш Ен искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Вячеслав Оринов калӑплаҫҫӗ. Вячеслав Николаевич «Ылтӑн кӗрӳ» комеди тӑрӑх режиссура ӗҫне те пурнӑҫланӑ. Санӑн пурнӑҫра хӗр пур пулсассӑн ӗнтӗ мӗнле кӗрӳ пирки ӗмӗтленен? Паллах ӗнтӗ, ылтӑн кӗрӳ пирки ӗнтӗ. Анчах та шел пулин те пурнӑҫра тӗрлӗрен ҫавӑн пек синкерлӗ самантсем пулса иртеҫҫӗ. Мӗншӗн пурнӑҫ вӑл тӗрлӗрен ҫынсем, тӗрлӗрен характерсем, ҫавӑнпа та пӗр-пӗрин патне ӗнтӗ ҫул тупма, ӗнтӗ чун-чӗресем патне ҫул тупма ҫӑмӑлах мар вӑл. Кашни ҫыннах ҫывӑх ҫын кирлӗ. Ылтӑн кӗрӳ комедине тивӗҫлӗн ӑнланса кӑмӑла ҫӗклеме Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн паллӑ артисчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Рольсенче Станислав Владимиров, Татьяна Зайцева-Ильина, Николай Дмитриев, Ирина Архипова, Алевтина Семенова, Людмила Павлова тата ыттисем те. Сана юптарать! Филео фабрика Шупашкарта 1998 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Чи малтанах вӑл ҫӗленӗ тумтире курттӑммӑн сутнӑ. Нумаях пулмасть хулара Филео лавкки уҫӑлчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Хӗрарӑмсем валли юбкӑсем, шӑлаварсем, сараппансем, ҫурӑм ӑшшисем. Фабрикӑра ҫӗленӗ тумтир яланах пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑрать. Филео марка пирки сас-хура тахҫанах сарӑлнӑ ӗнтӗ. Ӑна хамӑр тӑрӑхри кӗпе-йӗм сутакан лавккасем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхри предпринимательсем те туянаҫҫӗ. Халӗ вара пиртен кашниех ҫак фабрика тумне тӳрремӗн туянма пултарать. Ҫак кунсенче Шупашкарта фабрика лавкки уҫӑлчӗ. Вӑл Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Кунта хӗрарӑмсем валли тӗрлӗ фасонлӑ 38-мӗш размертан пуҫласа 66-мӗш таранах хӑйне евӗрлӗ тум туянма пулать. Филео продукцие ҫӗнӗ йышши оборудованипе кӑлараҫҫӗ. Пур япалана та ГОСТпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Компанин тӗп тӗллевӗ – паха та меллӗ тумтир ҫӗлесси. Хакӗпе те вӑл чылайӑшне тивӗҫтерме тивӗҫ. Ассортимента та пӗрмай ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Лавккана ҫул тытиччен чи малтанах Филео таварӗсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллашма сӗнетпӗр. Ыйтусем сиксе тухсассӑн 333 76 33 тӳлевсӗр номерпе шӑнкӑравлама май пур. Шупашкар хулинчи Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш А ҫуртри лавккара вара кӗпе сараппана алла тытса ҫӗввисене хак пама, тӑхӑнса пӑхма май пур. Унта пурне те хапӑл туса кӗтсе илӗҫ, илемлӗ те хӑтлӑ япаласем сӗнӗҫ.